Con le allarmi di giugiarlo, di tutto, di so parte tutto O se sarà fuso un fusibile Madonna Guarda si fonde un, guarda, guarda là Inche penso ti vedi un, uno lì Oddio Oddio Guardaci tu Guarda che Oddio ne capisce queste cose, ti dice Da chi è che è normale la situazione? Da chi è che al cazzo Non ti chiaga nemmeno per sbagli La luce di casa Guarda pure quello tra poco che si spende Guarda la macchina Ma se si spende la macchina è bombe Mette un'idea che sta arrivando Si, se si spende la macchina è grave Tu mi dite il fusibile È una tempesta solare Se si spende la macchina è quella Vado a casa, abbraccio il mio fratello E gli dico dimmi qualcosa Ti dice sono gli alieni Ti dice Nibiru Ma senti il suono Sì partite ci si spende la macchina Sì cos'è Dattemi un fucile Indipendent Day È vero, probabile Cosa? Sai il film Indipendent Day Che la città ha incominciato a... È di Willy Smith Che poi arriva a ficcare gli alieni No, ma io dice... Ah no, la notte del giudizio zio Volevo Ah va, ma la notte del giudizio Sono persone quelle Ma io non tranquillo Ma io faccio il vlog per YouTube Ma io sai cosa ha fatto? Io prima facevo l'intermittente Ha tolto il telefono Pensato di aggiustare tutto il buono Senti, senti È un pupulo Oh madonna Fidati È un cupulo Ah no, è l'allarme Ah lo chiami Fidati Ma quando è che posta qualcuno Da qua sotto I peggiorari sono partiti Priola, casa Ma da lì controva tutto il borgo Ma figura Ma cosa, quello? Quello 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 non c'entra un cazzo Fidati Fidati Avanti Sono le luci che fanno così Le danno le botte Ciao Oh, chiamai Giugiaro Chiamai qualcuno Che se li dico Chiamai il sindaco Bastardo Mi lamento del servizio Cazzo Eh sì Io pago le bollette Mi dico del servizio Vedo sta luce di merda Nemmeno al ristorante È una stessa Guarda là Guarda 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 Se l'ha sbattato E lì la festa Guarda che lì Ora li metti Ciuchimax E ne sbattano No Ma però la tv Non fa così La tv La luce No La qualità Con il disattore Stacca la presa Ah è vero Continua Prima che si spenga la luce Ci vuole un po' Oh, stai Andiamo a sfondare Vai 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 Ci becchiamo Non è sbattato Iniziotto Ragazzi Eh Vattene Una capana Ma io Adesso Chiudi Ma guarda Ce l'abbiamo quasi ora Vado Io salgo a casa Ci divertiamo Giorno Ti Vai Adesso Siamo a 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